Kardom. Aphrangsi KAT News kelang korte ingjir do-an aphanta nelitum KAT News ahin pen ning kangsam kardom pajirlo. Pini nanglitum aphan Karbi atum Adam Asar aphuthak kosonsi kecheng pen hajutpin an ingdeng ko-an do lapen kopipi koson klem nangji lapen kopisi akisi kedang do nangji, lahai aphuthak chehut chipuji aphansi inut Adam Asar aron kethekser abangphu along nangchetong isi vanglo. Alangli lake anut kaprek kali. Itum Adam Asar ahin anat lapen Karbi nim rokom anat kethekser abangphu. Alangli lake Miji Bey itum along do. Alangli ke inut basapo si non kekhibom. Lasi nangliphan itum KAT News ahin pen susi kardom pajirlo, kardom. Hello. Lasi itum chehut chiput angdeng along damthulo nang. Lasi pini chehut chiput angdeng along nangliphan karjuji kechengsi ke lapu helo. Karbi atum, Karbi akhei along Adam Asar pu komantu pensi nangkecheng lapen Adam Asar pu kopi ahormu iklo? Nangtum KAT News ahin pen neliphan lahai alam nangkarju apot lapen lahai ajutang barim kepangrum pen apot nangtum aphan suri suri kardom pajir-iklo, kardom. Si Adam Asar pu ke Karbi atum chepadon cheparap. Lalo. Hako Adam Asar nangmancheng ke alun ta mo lunang seta Songsar Recho aso lapen Rangmukrang asong. Songsar Recho aso abangke Sing pen Khon pulo. Hala Rangmukrang asopi abangke Kareng pen Kadom pu. Halaso si Adam Asar pen jongcheng. Lasi pirthe along nanglang abangke dak ke Adam ave Asar ave, lasi nong nong phorbong puta bang halaso alun pi Adam ave Asar ave pangri ave pangdon ave. Lasi halatum Songsar Recho lapen Rangmukrang atum chepadon cheparap ahut. Lasi, laso Adam Asar pinchong pen pirthe along pen kelangdun abangke Harbamon. Lasi hadak Adam Asar pinchong along kelangdunlo. Amatsi Harbamon abang pirthe nangleroklo. Lasi pirthe along Adam ave Asar ave apot itum ta Adam Asar binang pusi Harlongbi asong pen chepadonlo. Si Harbamon asopi abangke Sangpi pen Kabon pulo. Lapen ke Harlongbi asopo abangke Thaireleng pen Long pulo. Halatum chepadonsi pirthe along na Adam Asar kepinchongcheng, cheron chebak banta bohot nem rakom kepinchongcheng ke dak Songsar along abangke Rangmukrang penlo, pen pirthe along abangke Harlongbi asong pen Harbamon atum lahelo Adam Asar chepadonchenglo. Halaso pen ajutang si non put elita chepadon cheparap punon, lahai aron atang Adam Asar ke-on nangkok, dak helo Adam Asar nangkeplang, lasi Adam Asar pharthom pu dak helo, Songsar ingdeng isi lo, pen Harbamon Harlongbi pen ingdeng hini lo, pen non pini ili pirthe along kevi bom pen ingdeng kethom lo. Non Karbi akhei along Adam Asar choklim nangji pulote ingdeng ko-an lo kadokave? Ingdeng lahelo kechengsi ke sarpi sarbura atum choklem chodam ajakong avelo pulote, asopo atum achor chirime arup chirime arta dolo pulote chingvai chingsaipo. Neta choklem chodam un-elo po apot nangchor nangrup chiri nangpo, ason chingvai ching pingkhatpo. Lasi hako ke si piso ko chelang pu ta dolo. Chelang nangpo li hadak. Elong bang adim jongsi aning kedok aning kehang dolo pulote first kedamchengji ke apei lo, ning plingso jingki lalo. Dampo, lason lason alam do pen, nimen ke pine alam kaprek alun kaprek Rongber riso Rongthar riso pen dolang maneng. Pu lahelo kechengsi lo. Ba ning plingso jingki lo. Si non ma ke ave, nau banta alam ave alun ave pulote ansi banta thon nangpo. Banta don kimi pulote banta abor si borpo. Pen don barim ove si chevantanglo pulote lake banta thon joklo. Lake damlok henlo. Si don kimi si chepadon pulote banta bor si tekangpo, laso apei abang he. Anke jongsi oso pikro kre pulote banta nangvoiphit pu lasi banta nangvoi pu ta do haso. Asa iru iru ni ngongpo jongsi banta nangvoi pulote laso abirta charjudamlo banta chingthum pu hala abangke. Arjumpo la banta chingthum si mesenlo. Chekroilo pulote anpar kehangpi dampo. Batai thomlo. Kehangpi pen ke mo ajon iphapo, pen ke kapangri batai pholo, pen mo piso riso ithon nangpo, batai throk an do. Batai throk. La-an ke la inut akai aphan lo he. Amatsi dampo, oh, banta ta nangvoivedetlo apot hang nangpo, pulo tangte lake hangpi dampo, lake banta bohot nem rakom pirthe abang hang an pipo. Lapen ke mo batai si damsi abang ke ajorni pha. Ajorni pha lata lason athak nem rakom lo pen mo pangri pangdon. Na pangri pangdondet pulo tangte arong me atum arong dampo. Arong heno pulote pangri kokpo, an jut kokpo. Riso riso ta thonjok lo arong ali pulote. Pulote non Adam Asar kecheng pen ha jut kok an choklim ne ingdeng throk la pulo. Lo, la-an lo. Ningpini so jingki lo, banta kethon lo, banta ingthum lo, kehang ajorni kepha kapangri. Oi, oi, oi. Pen mo pisuri suri thon an lo he. Pulote throksi dokok. Throksi po. Mane pisuri suri thon abang ke arong heno pu atum kethon the. Oi, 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 pote ke chokvet abang ke throk lo. Throk lo. Oi, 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 oi. Pen arong aji me pu atum dak adap si pisuri suri kehang alun lunji mati. Oi, oi, ante hang mo po mo nangkethon nangpo. Oi, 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 oi. Pote throk katum ta doji, throksi ta doji, di throksi. Pote. Arong me pu atum ke pisuri suri thon nangkokpo. Oi, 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 oi. Tangte non ako kaprek angdeng damthu lonang. Laso ingdeng throk Adam Asar ningpi ningso kachingki pen ke isi lo ke di. Pen mo pisuri suri chethon an si ingdeng throksi. Throksi. Ba hak atum ke la arong, pulote la isi an ingtonkok. Ingtonkok. Tangte la alongri tin non Karbi Recho alongri la do, longri krehini do. Laso longri krehini ta laso aron ke isipet la pulo ma, mate akacheprek lapuson dodo ma? Angdeng ke homan. Oi, the kacheron kachebak si ke belek chot. Oi, oi, oi. Ke arongli ba arongli ke kacheron kachebak la kehang punon ajorni bhag pangri asek punon te di. Achom aphang hormei banta cheron sar alongri ta do. Oi, ta angdeng pu thak chot na. Oi, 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 oi. Be, non itum ke Umha lo, Umha longri abang ke, pangri pangdon Adam Asar ke akethe atum ke hormei si hang ande, banta si hang ande. Seta longri ba longri keson do he. Lasi kacheron kachebak si prek chot. Angdeng ke pho throk pu an ke lake choman lo. Ta, ta. Tangte non ako prek damthu lonang. La ningpi ningso kachingki si kechengsi angdeng lo apot. La ningpi ningso kachingki ahut ke pu pinso anatthu pen kachisi kachedang pon nangji lapen koson apor ahut si dam nangji? Ningpi ningso chingki ahut ke sik dang nangne lo, mate isu seta chelang nangpo, nam ke marabi pine aning dok aning hang lo pute, arjom dop thapek la na lo horbong, la na the ningpi ningso chingki ke. Ingta choram na phrui, an lo he, ningpi pen ningso lo. Oi, oi, lake oi. Pu apinso ta dundet tame lo, ha pu apinso ta bang avedet tame lo. Lake, oi, oi, ningpi ningso chingki binong lo. Oi, kopi oi. Chora phrui horbong pikok, nimu nok pen ta alam ave alun ave lang ma, neng, wala na lo, lake chinsik dang ya avelo. Lasi la banta kethon dam ahut, pinso anatthu pen kopipi si kesi kedang nangji, kopipi horum pon nangji, lapen komat si dam nangji? Banta kethon dam ke lake pu anat ta pinso arlo lo, pu ta pinso arlo do nangpo. La banta thon nangkok ke. La methang hem isi an chotji ma, la nangji. La nangji. Akaprek atum tu nangne. Tu nangne lang, banta kethon ke. Oi, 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 oi. La banta kethon dam ke koso apor si dam ni, anerlo ma kedam nang? Anerlo tame, adap he, adap tame lo, anerlo tame lo. Oi, oi, te, oi. Te bohot puta adap dam rai pu he. La kante ajo ke sa lapuson kali ma? Heloving pute sapo, seta te bohot pute sa setame banta kethon ke. Oi, oi, oi. La banta thon damdet pen lote aphi ke angdunthu abang ke? Kachingthum dam lo. Te koson ma so banta. Oi, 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 oi. To, la banta kachingthum angdeng ta hala majok nangdun nangne ma, methang si dam chotji ma, laso, kaprek aphan pon nangji ma? Laso abang ke ahor ta di bong thom phli abang ke pon nangkokpo. Pen hakhi hisap lo inut bang ni asa pimar ta samar ta pon nangpo laso abang ke. Oi, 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 oi. Chekroi jit po alam lo mati. Oi, oi, oi. Mati pu arloso ta pen mane asar pimar chani pon nangpo, pinso ta kedam rabri. Si banta nangvoivedet lo apot, kehang me apor rokom lo apot, non chingthum nangpo. Pima nangpudunji, laso hakhi hisap lo. Tangte lapu pinso anatthu pen abang ke banta kachingthum dam dampo. Arloso ahin anatthu pen abang, laso banta nangkachingthum angdeng ahut, lapu rong isi kopine kacheparju nangji, ba don rap kacheparju nangji, lason kethakdunthu ahut aphan lapuson alamthe do ma? Ave, la banta kethum det ahut ke lake. La hem isi baji. Pu pu chepadon cheparap ya nangji. Adunthu angdeng labang ke kehang lo bo. Kehang lo, kehangpi lo. To la kehangpi angdeng along abang ke kesik kedang pen kehang dam koson angdeng nangji labang ke? Lake kesik kedang kehangpi lo pulote hor han ta ong muchotpo. Mane mong phokep, throkkep, lason an sik nangkok dang nangkokpo. Lapen kedam ta rong sar chepon nangkokpo, suhur abang ke. Oi, oi. Ya. Laso kehangpi ahut, hala arloso ahem along aphan ko-an aman apeng kipi dam lapen son ko-an bak kesik kedang pon nang dolo la? Hor he. Oi. hor han ke, kepi nangji, ne ho mohor joi belek lo he. Ta angdeng vek kepi nangji ke chopide chopiding, achekle kethe, achekle muso, aphi aphu, apunu apisar. La apunu apisar bang an dopo he. Oi, la lo. Oi, oi. Pen achekle kethe pu seta, achekle kethe la me dolang pute pipon nangpo la lo. Ante hala arong asar aphan kenang do ma? Do. Hala pi nangpo. Kehang pi pute arong asar pi nangpo. Pen ha iliji pon arong asar ke ha bang si nangpipipo. Oi, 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 oi. Oi, laso ahut hala arloso ahin thu pen bang ta, oi, la bang ke nangpidun thupo. Nangpipo, irong asar aphan. Oi, ili ta rong asar chepon nangpo mati. Pen abanta vek ke, kenangsot abang ke lahelo, he pulo, chobide chobiding achekle kethe, achekle muso, aphi aphu, apunu apisar. Helo. Ta apunu apisar ta bang thom phli bak do pute ta, pi ke pipon en nangpo he. Oi, oi, lason lo. Oi, oi. Ante la, pu arloso anatthu pen abang ke la kehang pi ahut ke kopi pilo kisi kedang nangji? Ake, kecho jun sik nangpo lapen hor ke arong asar aphan chipi nangpo, pen pu mesar loksar aphan chipi nangpo, lapen lun asar chepon pu ta, pu ta pipi nangpo. Oh, labang pu arloso atum pen anatthu nangkepi nang. Oh, bong thom lo. Oi, oi, oi. La kehang pidet anatthu, lapen lo ta ke adunthu bang ke kopi bang angdeng bang lo? Ajorni pha la. Ajorni kepha ke la komat mat atum si dam nangji? Lake arleng do tame lo, labang ke, isi hakhi sita lo kedam ra beri lo. Rong isi asarmar sarla riso yang anta dun nangpo apor lo labang ke. Oh, oh, hala kehang pi pen te labang si ke-ong lang. Oh, ya, ajorni pha bang ke, the chalo mati. Oi, oi, oi. Ma, kehang kapari ahut pen pasek rapet pu sita heno ne. Oi, oi, oi. Hala aman abang ke pahini nangkok. Pahini nangkokpo. Oi, oi. La pasek rapet pulote, la ajorni pha abang ke, hem arai bong, alang bong, hong arai bong, alang bong. La-an le ingdeng si pijudet pu sita heno ne lo lake. Pen ladet damvet pu abang le lake, kai teng bong, phokep, throkep, pharo ta ikdet tahai he. Ta pacherop thu rapet, ajorni pha pen kepangri pu abang ke, pacherop me, lapen pacherop ta pacherop olo. Oh, la, kapangri ahut si la ajorni kepha pen, hala kapangri pado rapet. Pado rapet. Athe lama lason ho, ajorni pha non ason phapo dei. Pini ason pha tekang detpo, pu-an ajorni ma pom. Kebeng aphan do ko man ningkan le phak pute kertang lo mati. Oi, oi. Isi la kehang, kapangri aning ve amat, pha si chingvai ingsai ahor pini kelak ahor jundetlo pute, ajorni pha angdeng abang. Ha ongdung kehang aling lo, hong bong ni bak, hem bong ni bak pu sita, la sita ingdeng si pechok me. Mar pa pangri arakom ron phit po he. La kapangri ahut abang, ladak hem pen kisi kedang kedam nangji, kapali nangji angdeng abang than-ik that ya. Lake hor han ke, bong phokep jun chot ta vi abang pen ma, mane bong pharo pidet ta dorde lason do he. Ta ron et ke, kehang varet nangji angdeng ke, mohet san lo, chobiding, achekle kethe, achekle muso, aphi aphu, pine, punu apisar. Lapen ke kapangri angdeng pulote asuk bare dopo. Lapen ke, ha riso mimso ta dopo. Pen ove pute dim tar pasi har ta belek dopo. Ahor ke halaso abang ke ong-upo. Te so jo kepangri pulote asai du ta pinang kavi. Suk bare ta dak dopo. Jo masi halaso hor aphai ke hisap te dalo de kisi kedang nangji bong pharo bak pon de te ke dordelo. Tangte la kapangri pangdon ahut la hor pen lapen hala banta laso, kacherap lok asitin along ta dunkri lapu ma, ajahak atum ke hor ansi nangchot lapu ma? Labang ke, achekle the pu sita, achekle the aphan la ke kovi banta arang alak pipo. Ha aphan ke achekle aron lang sita pipivek nangpo sita la-an ke banta pipe sita hor bong bong ta, pita chot. Oh, banta ke along tin ma dun thai the. Dun thai the. Oi, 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 oi. Dun thai the. Pen apunu apisar pu sita, apunu apisar dhorok non nang hem le vang pu sita, do-i mene sita, apunu aron si po sita, long long ni abanta, apunu van apisar van jongsi banta dolo pute anpar arak le ron kre ta chot. Okay. Alang ta eng ne lo. Tangte la kapangri arni abang ke, koso apor ahut si kapali nangji? Pele mane labang alun ilun atum ke la, sok tok chingdi jai ahut he. Ingting rim lo ma aning kangsam lo he. So apor lo pele nangpo. La kemene apor lo. Kemene apor lo. Oi, oi. Tangte non ahut, uve chu prek chu pu apor lone kopi lone sapen an atum anerlo adap dampo, anerlo pechokdet lapuson son ta do, ladak abang akachiton damde do lapu ma, ma lapu ta chok lapu ma? Pini kehang angdeng pini abang ke la chok tahai. Sita kapangri ma kapangri vek angdeng abang ke anerlo voiphit ke chelon le, lake arnam aron damde. Lake kapangri pute aning ve nai. Oi, oi. Aning ve anta bang alun kedun atum ke Vorong Sarlangpre pu anse lo mati. Voku tanglo te pangri ongle lo. Anerlo lo ke. Oi, jo oi. Lapu-an, lasi anerlo amat Dimsar ba siam det pu abang ke non si kevi tap. Te abang akhei ajutang pen kapamalai, kaparjang pu amat klemdundet puchot. Ta aron ke Karbi atum ke aron damde la anerlo pangri det ke. COVID-19 coronavirus. COVID-19 coronavirus lake akimi akeso api. Laso akeso api pen keso kelong abangphu kapasi-i, phukeso, pneumonia, chethe kevangseng, ning kevang, pok keso angthek haihui theklongji. Corona keso pen chelang pulote laso keso chi-undet tahai. Cheroktok kedeng nangji ason haihui lake, ri hongni ta sabun lapen lang pen ri aphong aphong charsam nangji. Lapen ingho mahang along papho nangne. Keso abangphu pen kedo chepahelo si keme. Angton alam kachiniji aphan 6913347770, 6913347771, 6913347772, 6913347773 along humri iknon lapen toll free number 104 along ta humri tame. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Si la Adam Asar ahut pinso atum pen dak arloso ahem nanglelo pulote la bisar kecheng pen ha jutkok an kopi pi angdeng lo do keklem klem. Lake kechengsi arong aji pulote lake hapu pen ta api apo ba chikle ni pinang dunpo lake bisar dokokpo. Ta arong aji kedi pulote lake dam atum chevang chot po hem angle pote anchopo hor, jun an junpo an prat phunlo. Arong aji kedi pulote la dak pen kedam atum anat lo ke. Tane non abang arong alam le chethan nama na. Oh. Pulote la dak le jong jong pen ke kosonsi keklem klem. Dak asupi nangthon dun nangle rok. Kali kali la. Asupi ahem kedam, kachepangri damji aphan pu arong aje pen pu. Oh. La Adam Asar aphan kedam pen hadak judam kok an keklem ha. La abang la ke non pini ke Adam Asar lo pulote dak ajo pale pu ke mati. Pale po. La lerok pen ke koson lo keklemji. Lerok pen te sa su junpo, anpar ke kelak ahor junpo, chingvai chingsai pipo, chingvaipo, chingsaipo, chingvai ke chingvai lo mene he, seta aron ahor pipo kelak ahor pu kanghong atum atsi me alin ma kelak ahor pipo, pu pen chingvai chingsai ahor pipo, pen hem hong dason thaksi, hai hem ta chipipo. La dalo pulote anpar ke bisar chengphitpo. Nem rakom cheron nang pu la terpo, hajatpo, amatsi banta bohot cheronpo. La banta bohot nem rakom ron-etlo pulote anpar ke horbong nangpupo. Hor, ong atum horbong nangpupo. Lapen horbong nangpudetlo pulote anpar ke lengdeng si kejutlo ke. Horbong nangpudetlo anpar ke kapangri hor vanot pupo. Dak hong seta bongni nai bongthom nai pu seta bang kehang an dak pipo pen ha hem ta kapangri ahor chupithe chupiding aphan pidampo, anengpi pu seta pipo, ante kapangrilo, la pangri tanglo pulote anpar ke adap kangthang lo ke. Bar chopo junpo. Pen non abang ke la kele pen na tamri chudet titi do he la ta isi lo. Ta jongsi hako ahut pulote lake mo si ajo si ajo mati. Si non tumari anchodet pu seta anchor me ke non jipidetpo mo ke chojok phlotpo. Lapen lahai nem rakom cheron-etlo pulote pangripo. Ha pangri dim tarpasi ove pulote dim tarpasipo. Ba non son bura buri pu seta hadak dim tarlim vekve pu seta ahor me ke pinangkok mati. La na lo. Pen disomar pipo, arong ma arong ka-ove barim ta hangdunpo, jo lason. Lo la pangri ahut abang ke. Adap ke, adap lo pulote ko adap ta hormai cheron thu la. Hormai cheron thupo. Ta ani vi an cheron relo he. Adap jotpo. Alun ta chelun thupo, lapen mo kodo dam pidi hor pipo. Dam pidi hor pidetlo pulote chardompo anpar kevang lo ke. Paphi i akam lo jok ta. Arong ali pulote lake damdam ansi chevang pungpo he. Oi, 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 oi. Ji a type le hedi. Cha ove kali pu seta jengto jengni kali pu seta arong me pu atum ke non saru apor le bisar pechok ta thon me. Athema arong heno pu atum ke lake pangri kok ta kejutlo. Anpar bisar avelo. Ta rong me pu atum nong te adap si piso riso hangji. Ahor bong arang, ai bong arang, ai bong, ba bong ni de bang hangpo te de yo, si piso riso hangpo. Piso riso hang pulote, lake arong abisar lo. Lake mo hem irui bak dodam seta, api ponon pon pen seta dak hang tanglo mati. Nangkethon nangpo hor lake, api pon pidetlo mati. Hoi, hoi. Hor seta piso riso ithon abisar chok nangpo. Anke alun tar so ke chu nanghang pon api nangkethonlo pusi pupo mati. Hoi, hoi. Hala arong aji pu ke lake, ne ta hangvekji mati. Hoi. Aningpi pensi pe chehangpo, ri chehangpo, hor pipo. Chupe de biding pen aningpi la api keluvekji abang aphan hor pipo. Puta hong ra chikle the pipo pen chupe de biding pipo. Lasi api lodunpo. Anke mo nangkethon thu masi pupo lasi irui angbong lote nangkethonpo. Apindeng asumpot la kadokave dak kenang dokok ke mati. Lasi la pinso atum ke la kapangri pangdon ahut, kopipi apindeng asumpot lapen kopi ahormu lo kenangji? Pinso la, apinso. Ari somar abang. Hello, hello, abang ke pi hako ke sileng he. Non ta sileng dobom lang, hala jingthang nangpo. Pen achoi apak ni pak thom pusta athak abang ke Karbi achoi dovek ni. Aso ke choi ongthor pu he. Choi ongthor dovek nangpo. Lapen ke poho chiphung nangpo. Pen poho ke akelok ma ke? Akelok. Risomar poho ke. Oi, oi. Pen nokanti ot pon nangpo. Oi, oi. Pen jarong hako ke jambili he. Non ke jarong sa chevek pon nai. Oi, oi, oi. Sileng ke sator lo he. Oi, oi. Sileng ke sator di pon nangpo. Si nokanti do nangpo. Jarong do nangpo. Yo, si choi ongthor do nangpo. Ta, ante pu arloso atum abang ke la korjang abang kopipi lo hala abang kachingthang nangji, ape ari apindeng kopipi lo kenangji lapen kosonsi kachesik nangji hala abang ke? Lake pini nangpo, vankok nangpo, pen jir-ik lo. Pen ke karku ape nangpo, yo, kachekok ape, lake melang no ka methang chelong the an lo he. Seta pe chekok nangpo, pe sarpi lo, khonjari lo, lapen pe char karku ape do nangpo, la arloso abang ke. Pen pini vankok lo jir-ik lo, pe nangpo. Adam asar along ke chepadon cheparap along ke don kimi pu do, don barim pu do. Lasi don barim kachepadon alamthe abang le puthot chihu chipudam thunang, lasi don barim kachepadon pu along abang ko-an akejoi do lapen kosonsonsi akeklem kedam nangji lapen kacheprek pipilo do don kimi pen don barim ke? Don barim ove si chepadon tanglo pulo tangte, jongsi ove chingbar ove chingdon do pen arnam dam arachit pusita banta thorjok lo, inut van tanglo te. Oi, oi. Lapen pen banghini ove hini chepadon det aphi pulote, ko chepadon thu theklang pulote ove kethom labang ke kehang anat lo. La birta so ta, birta so ta ke dun dam nangpo he seta. Banta nangthon noi, banta nangthom noi puke, dam atum ta damdetlo, lapen kehang atum ta hangno lo. Lapen la ove kethom an lo, pute lake kehangpi dampetpo, kehangpi pen ajo nepha, pen ke kapangri lahelo he. Lapen kolo ove kethom chepadon det anta, bang tirim bang parum, teram parum pensi ko chepadon theklang pute ove kethom apar lo pute lake kapangri hor jun longlelo, awang atum ta. Kapangri alam avelo he. Avelo lake. Pu hor kejoi jun nangpo. Don barim hini kethom sara thokpin adon lo lang ke. Ove phli chepadonlo pute. Ove kethom anta tirim teram thekdun lapen ove phli pute tirim teram chethekdun thekpo. Lapen ove kethom pangri danglo pute ove phli chepadon do abang ke pangri longlelo. Pangri hor mai ke ili longle bang vang ta ili ta deng longlelo. Ko ili le bang long dam pusita ove phli a-ong lo pute kapangri hor pi longlelo. Lalo. Tangte la methang don barim ahem kachihumri ver abang ke asapso karjang abang ke dolo. Karjang dolo. Oi, oi. Ove kethom pute ingdeng hini kethom than-etpo. Lasi Adam asar pangniji pulote kurasar ke nangve. Lasi jongsi kalun tomo kadokave bisar kedar emethang amatha thekthei pulote emethang amatha chok ma, ma adon kaprek aphan rong nangvek nangji ma la? Lun tomo ke lake bang balong rong vek ni pu alam ave, mate methang thekthedet pulote lake bang aphan akur kaprek aphan sa nangpo. Ba kur isi no, hem isi pusita lake chehang nangpo. Amethang thek pulote labang ke amethang si chilu nangpo. La, oh, kachepate kesar abang. Oh, kesar abang ma. La kesar abang ma ta chok. Choklo, choklo. Oi, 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 oi. Tangte la emethang thekthedet pulote, anut kaprek aphan si kehang nangji pulote, emethang kurjon angbong vek nangji ma, ma akur kaprek sita chok ma? Kurjon angbong dokok te me-ong chol he, seta, akur aprek pen ta hang. Mate pakka ke akur aprek pusita hala ili ong kehang adim ong pu nahangdun mesen abang asonte pu abang. Oi, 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 oi. Be ili akur aprek pusita pine chi-un chihi amat ong hang rapet ason aniyom he. Oi, oi. Akur aprek ta nangpo, methang nokhu misi, he misi angbong ave pulote akur aprek ta hang dam nang pen hang bomlo. Dam nangji. Lapen non isi kevi sutap inglong kevi avelang. La tovar bengeri hongchek ti labang ke itum Hemphu Mukrang Karbi ajutang kali. Get inghongpo. Risomar warjang atum duthi piti hedi. Hemphu dundunlo. Ta laso abang ke lake ako arnam me jongche. Pen hongthor kim halaso ahut. Adam asar vangji pulote dak kanghong ji arong risomar si hongthor kim dam halaso ahut pite do. Laso ta ha hongthor kim alun ta non ta dulang ta non ke alun ke dopik Karbi atum ke seta akam keklem alun ta lun thai ve. La mati. Oh, pulote la riso ejang atum la Donbari along Khaibong parpat hipo tonkok ti laso aron abang ke lake chokche la Hemphu Mukrang aron kali. Non bang bong jutang along kethek nong si kevi chot. Non do ke la, non le giat Khaibong parpat per pak. Kove kapeteng tap per pak. Lake Hemphu Mukrang atum bejongche mati. Oi, oi. Do. La dim tar kapasi pu ahut kopipi kisi kedang arloso ahin thu pen peri kopipi si kedang nangji lapen pinso anatthu pen abang kopipi aperi lo kisi kedang nangji la. Ya, pinso anat pen ke rintho pon nangpo. Arloso anat pini kuvan po tar bang hala chi-un chi arloso akorpi aron non ja non la tar nanglimpipo. Ape ta sorlo ape lim ta limpo. So pinso ape ta pu bin kokpo, tor aphrongpo. Nanlo. Pen dim tar pasi hor pu do lake risomar aphan si pipo. Oi, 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 oi. Pen pangri vek arongji pute sim chevoi nangji. Non ahut vive. Vive mane akam klem keder amat lun ta lun da. Sim chevoi ke lason ke hala korjang ko ko-an ne bang risomar pen ingti chorap dolo ne, bikron chorap dolo ne, jaja dolo ne, laso apot jo. Oi, si oi. Dim tar pasi lo pute la lok he abang si kaiphu sita kongchu soi pe oi pe ai si la dim tar pasi hor me ke ding akle sarpo aphan sim voi nangji, alun ta lun dun nangji. Jo, mo lamki borden na, lamphong borden na, mo lamki lamphong man den na laso asim he. Oh, la sim. Sim chevoi nangji. Oh, aphrang phrang kopine asim sap do pulo thai pu chevoi pame nangji. Chevoi pame nangji. Ne long nang doji pulote. Jo. Oh, lake la arloso alang hadi. Oh, arloso abang si chevoi tikang nangpo. Oi, oi, oi. Hala ove along ke kopine peri pini chipi pelok pelak la. Doi mene ke. Doi lahai abang an ke. La aphrang phrang ano ka abangphu kaprek along pen. Oi, oi. Kelongdun ahormu an ke chevoi et. Chevoi et na. Oi, oi. Hala abangphu vek ai nangnelo pulo. Nangnelo, la kleng sarpo aphan lo. Oh, kleng sarpo aphan si hodai vet. Hodai vet nangpo. Oi, la, oi, oi. Pine kaiphu kongchu isi bak soi nangpo he. Oi, oi. La asim me chini lo ke. Thil lahai lo asim lo pu voi nangpo. Jongsi asim kadokave ta arloso along si dopet lang put asim vek ma kevoi nangji ke. Kali la soi vong vong dam lo. Oi, put hela kadokave pen la ison lo hedi. Oi, hala inu lai phak pote bang pen chingki pik laso laso jo pu kok pu ke. Oi, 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 lasi la aron si pedam chot. Pedam chot po. Lasi laso along pinso anatthu abang ke arloso chevandet aphi si kecho kejun kepi. Sitame hala arloso hem pinso abang piso nanghangpo na lapen adam asar chepangripo pulote chepangri re aphrang apinso nanglele aphrang si penang an ahem along ke la arni angsam si kecho kejun ok an kecho lapuson arong chipipi dodo. Lapuson seta lake adam asar chengchepin lang. Laso ahut si arni kangsam si arloso ahem along api apo atum pen kapecho kapejun akam si klemklem. Labang ko-an kechok. Okay, hako pen ke non isi do hala mer bom, pangri re, pinsong lele ko chodet pu la ta labang ke chokche. Athema non hui ketong apot. La non pangri pangdon ning ke bisar chengche ko-an chodet na puson he. Mo lu ju pangthang hor junji atum junpo junje atum junje non. Pu la ta chokche. Aron er abang ke hako pen aron ke ingthang ke non, ingthang vang non. Ta pangri et pangdon et si an cho. Ta non abang ke kali, non abang matha thulo. Oso kebi kethe dole mo jirlo phirlo malo chote po la non ako chodai nang po chodai titi. Aron ke la ta dam dak he. Dam do seta laso aron si klembomlo lapen klembom lang. Iphrang ta. An la. Pen la mehel bom pini ason khwai det. Kapangri mo ningve pu abang lake chokchelo. Athema mo pangri longpo ke pangri longpo pu bene he. Seta pune bene ke pinso vangvelang, arloso ta vangvelang, pini ason rat aphan khana kepi, ok kepi an kepi pote mo pinak na la thai lo. Ta non ke pibomlo la ta, u ta pu ta un-elo. Laso aron ke lake pu, Karbi kurpho mate Karbi la serok thom e pe chingvai sar pen tong keklem ma, mate anuttin aning hangsi klem jam ma la. Kali lake chingvai ave, itum ke la pini ason ok an khvai det nang, anpar mo pangri ban don ke pangri vet pang don nang pu ke chingvai jon pe bang aning hangsi klem le ke. Kechingdondedet amat, pinso abang chivoijoi. Lason lo pulote, arloso abang dokok pu ke mati. Laso ahut kopine akorpo do pulote kachepatengdun lapuson do do. La chepatengdet pen aphi ako pine adam asar kapachun thulang laso angdeng abang kosonlo? La arloso aphan pari tanglo pulote arloso aphan patai si pari ong le. Oi, oi, oi. La pari tanglote jok le patengdun seta pari oklo lo. Patenglok anvetlo. Pen pinso atum ke bisar chokche arloso vanbom pute chepangridun nangbom la. Lapu. Oi, oi. Oh, la aphrang akleng abang ke vanu si bisar chokche pulote, oh, akibi abang ke pichok pinang. Seta aphrang si adam asar choklim pensi kevan pulote la abang ke. Nam nangnelo. Oh, la kan dak si. Oh. Choklo. To, la lang pen isi abang dolang. Non ladak abang ke pinso abang ke chevoi pijuilo. Amat ladak kapatengdunji abang akorpo kaduk ta avedetlo. Amat hapu abang ke, buche buchan avi lang apotsi ako kaprek kachibuche aning kehang dolang pulote bisar nangsi choklim si ako akaprek adon kaprek ahem ako kachidunthu pulote hala abang ke kosonlo ante? Dak bisar chok, dak chok pen ako kaprek dunji pute di. Oh, adon lake, kaprek. Lake abang ke mehung nangpo. La mehung aron bisar chok-et aphi pulote mehung aron do. Ta pangri ave pangdon ave pute pondet seta mehung longle. Lake. Mehung ne, anam lo, tu nangpo, bang nangpo, areng sui supo. Labang ke hadak abang ma, ma ladak. La aphrang kedun tang hem along abang ma. Hem arloso, non pudenang, nithilo. Piso kita adam asar chok-etlo. Ako kaprek dun pijui pute lake bisar mehung nangkokpo. Oi, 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 oi. Pen bisar chokchelang pute mehung longle. Lake hadak lo pu nangthu. Bang ha bang bisar chepichokpo. Ya. Oi, oi. Lake bisar chok tanglo pute anam kepitanglo mati. Oi. Mat, adam chok-et asar. Oh, la, lake ladak si vang nangkokpo di. Oh, lalo. Oi, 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 oi. Adam asar chok-etlo pute labang ke bang along dun seta mehung nangpo. Nokhum thurpak si mehung nangpo. Lapen adam ave asar ave pute lake uve chorpo lake. Ha bang adam asar pichokpo ko dite isomar ta bang kur akaprek kera-et ta me lake adai ave. Oi, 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 oi. Lasi pangri abang, oh, arai mo, arai mo ta ador thidung pu-ilo la. Apinso abang chevoi pijuilo. Amat dak kapateng paju bok chok ta avedet. Lapen arloso abang ta athikpet pensi kedo. Amatsi adon kaprek atum, akur kaprek, adon kaprek atum si dak, ako kachepadon cheprai aphan ning hanglo pulote, bisar kidar pensi vangji, chingki chingvai pame si vangji pulote labang pulo klem nangpo. Ita ili ke vandet hem ke henlo ha ong along si dam nangpo. Kadak si dampo di. Ili ke bisu. Ladak si dolang pusita. Oh, dak si dolang pusita. Alam ithe arjum dom ni hadak. Oh, hadak abang si, oh, arjum nangpo hadi. Hadak arjudet si dak pen pon. Oh, ponthu nangpo. Lake ili ke bisu chupi dei mati. Ili ke hang chot ke. Oi, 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 oi. Hadak alam ithe arjum non isupi pusai di. Ha, thoi le di ta bang hem dunpo pute la. Man mari ponji abang si nangphan arjudop. Jo nelitum, durban ahak bang dokok ko pulo ma. Pulo dute. Lake nangduvek nangpo lake ithe ke. Oi, dak pensi arju si. Pon. Ako hadak abang ta. Oh. Dak ta, nangpok pe hadi hadak abang ta. Oh, pute longle ni lo phala ke kedam. Longle lo mane, la kedo, oso kedo dungkok adi ma hem sar mata pulo ma, imagine so me oso ma biekrai ne ura pondetpo pute. Themati ko ong tum so ma puji, pukokpo mati. Anke dak nangju nangkokpo anke. Okay, dak aphrang nai ke hula ko nang, oh, dak kok lo si dak oso pido adim si dam nangpo. Oh, arju dampo, laso aphi si ha po ong hem ong kedam thu. Oh, latum chingki alang ya, chitonji pulote, just arju chek ne, pupuk arloso abang si. Oi, oi, oi. Na dak kedo ko adi ma, themati ko neta puthe de la, ong tum man arju bitek lo pupo anke, iphan arju dopde puthe de jilang lo de ke. Oi, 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 oi.